szara masa, synowie bałwochwactwa, maryjnego kultu, nie szukający pana, serca pełne buntu, polityczny ustrój, religijna nędza, wzajemnie się napędza, i żniwo swoje zbiera. Nierozumne serca pogrążają się w ciemności, upadają mędrcy, zwyciężają kości, w prostocie Ewangelii, esencja prawdziwości, i czego byś nie zrobił, ja Chrystusa będę głosił, z mojego serca głębi, to ja duchowy nośnik, powołany, by być głosem, świadczącym od cierpliwości. Prawdę mu zgłosić, to było me pragnienie, i prawdę dziś głoszę, i chodzę, zwycięstwie i życie mam piękne, bo wiem, dziom, kim jestem, i idę po więcej, bo taki mój cel jest. Prawdę mu zgłosić, to było me pragnienie, i prawdę dziś głoszę, i chodzę, zwycięstwie i życie mam piękne, bo wiem, dziom, kim jestem, i idę po więcej, bo taki mój cel jest. Powiedziałem dość, stawiłem temu czoła, choć prognoza tego świata, co do mnie była chora, przepowiadali koszmar, że życie mam skończone, i poszli za diabłem, ja pozostałem z ojcem. Jakże mały procent tych szukających Boga, a wielkie drzwi Hadesu otwarte cała doba. Za życia piękne słowa, uczynki miłosierdzia, a wszystko gówno warte, bez Jezusa w sercach. Gówno warty schemat religijnego szamba, wdrażany od dzieciaka, fałszywy obraz pana, fałszywe przekonania, fałszywa filozofia, wszystko po to, byś nie poznał osobiście ojca, tu demoniczny kontrakt, diabeł i religia pod pozorem dobra, zastawiane sidła, znana mi taktyka, wilka w skórze owce, jako polityka, by cię wysłać na manowce. Prawdę mógł głosić, to było me pragnienie, i prawdę dziś głoszę, i chodzę w zwycięstwie, i życie mam piękne, bo wiem, że on kim jestem, i idę po więcej, bo taki mój cel jest. Prawdę zgłosić, to było me pragnienie, i prawdę i głoszę, i chodzę zwycięstwem, i życie mam piękne, bo wiem, że on kim jestem, i idę po więcej, bo taki mój cel jest. Był Kevin Kolo i wielkie miał marzenia, lecz był tylko tym, co urodziła ziemia. Nie znał on nieba, bo świat go wychowywał, świat i ohydna, przeklęta religia, zastawione sidła już na samym starcie, i pierwsze narkotyki, i przestępczy kartel. Tak to jest! Tak to jest! Tak to jest, że bez Jezusa nie ma życia! Nie masz życia bez Jezusa, przyjaciele! W Chrystusie jest wszystko! Ja poznałem tego Chrystusa, tego prawdziwego! I wiecie co? Z tego obrazu, który mi przedstawiano, jak byłem dzieciakiem, a później jak byłem trochę starszy, tego Jezusika, takiego, którego nikt z nimi, który nic nie może, takiego Jezusika jakiegoś na obrazku, jakiegoś cierpiącego, nie wiadomo w jakim celu, ja poznałem kozaka, prawdziwego kozaka, który położył życie za mnie i za ciebie. Ale ja teraz mówię o tym, że on położył za mnie życie. A wiecie dlaczego ja mówię o tym? Bo on położył je za mnie i ja jestem jemu wdzięczny w sercu, że położył za mnie życie. To jest prawdziwy ziomuś, z którym można żyć wieczność. Bo każdy ziomeczek, którego masz tutaj i wydaje ci się, że masz jakieś plecy i znajomości, to się wszystko kończy w trumnie, ale prawdziwe życie jest tylko z Chrystusem, bo Chrystus, wiecie co on zrobił? Wiecie co zrobił ten kozak? Wstał z martwych przez wiarę. Nie ma kozaka, który by wstał z martwych tak jak Jezus Chrystus, o własnych siłach przez wiarę. Ten kozak wstał z martwych dla ciebie i cierpiał dla ciebie, wziął na siebie karę dla ciebie, po to, abyś ty miał życie. Dlatego dzisiaj jest dzień, kiedy słyszysz ode mnie tą prawdę i z tą prawdą jesteś skonfrontowany raz i drugi raz może nie być. Zatem jeśli dzisiaj uwierzysz w swoim sercu w to, że Jezus Chrystus poniósł karę za ciebie, będziesz zbawiony. Kto chce być zbawiony, niech przyjdzie tu i teraz. Kto chce stać się dzieckiem królestwa i mieć życie wieczne, niech przyjdzie tu i teraz. Amen.